Sisimiut TV-ata studiami immiuteriikkami aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Ullumikkut aallakaatitsivimmi pulaartoqarluta oqaloqateqassaagut. Tassa kommunalbestyrelsi oktoberip 31-ani ataatsimiinnikuuvoq. Pisarnertullu aamma ukiarmanna aamma ataatsimiinnikuulluni, taamaalineranilu kommunip missingersuutaa sammineqartarpoq, tassa aningaasaliinissannut tunngatillugu 2020-mut, 21-mut, 22-mullu. Tamatumunngalu tunngatillugu maanga aallakaatitsivimmut iserluaqqussavagut borgmesteri Malik Berthelsen siumut, kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Juliane Enoksen Inuit Ataqatigiit tamassa. Oqaatigilaassavara Atassumminngaanniit maani aamma peqataasoqartussaagaluarmat, taannali ullumikkut takkussinnaasimanngilara. Malik Berthelsen, kommunip missingersuutaa ukiuni tulliuttunut misissuataaraanni soorluuna aningaasaliissutigineqartut isertitassat aningaasartuutissallu tamakku oqimaaqatigiissarneqarnerat imatut nikerujussuarpallaarnavianngitsoq. Tamatumunnga suna pissutaava? Aap, tassa ilumoorpoq kommunitut pisussaaffeqarpugut inatsisit malillugit aningaasalersugassatsinnik, soorlu meeqqeriviit, meeqqat atuarfii, teknikkeqarfik, utoqqaat angerlarsimaffii, taakkununngalu aningaasartuutigisagut naatsorsuutigivarput aappaagumut 1,93 procentimik qaffaavigineqassasut, taamaattumik ingerlatsinermut aningaasartuutigisartakkagut 700 millionit missaanniittut aamma tassa 2020-mi taamatut annertussuseqassapput. Taava sanaartornermut aningaasaliissutigisagut ukioq manna 128 millionit missaanniittut aappaagumut annertuserialaarlutik 140 millionit missaanni annertussuseqassapput. Taava ingerlatsinermut aningaasartuutigut sanaartornermullu aningaasartuutigut katillugit 840 millioninik annertussuseqassapput. Taavalu akileraarutitigut taavalu Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit tapiissutit ilanngukkaanni tassami katillugit 816 millioninik isertitaqarnissarput naatsorsuutigaarput, taamaalilluta 23 millioninik amigartooruteqarnissarput, missingersuutit akuerigatsigit taama amigartooruteqarnissarput akuersissutigivarput. 23 millioninik amigartooruteqarnissarput amerlaginarsinnaagaluarput, kisianni naatsorsuutigisatsinninngaanniit 23-24 millionit missaanni akileraarutitigut isertitaqarnerunikuugatta, taamaattumik amigartooruteqarnissarput matussutissaqartissinnaasimagaarput, kisianni soorunami mianersuussimavarput annertunerutinnaveersaarlugu amigartoorutissarput ukiunut siuliinut ullunut ajornerusunut aamma sillimmateqartariaqarnissarput eqqarsaatigalugu. Taanna amigartooruteqarnissaq oqarsinnaavit ernumanaateqanngitsoq? Aap, tassa ernumanaateqanngilaq. Juliane Enoksen, soorlu taamatut nukappip borgmesterip Malik Berthelsenip eqqartugaatut soorlu aningaasaliissutit tamakkua inississoreerneqarneranni tassa aamma ilissi isumaqarpisi ernumanaateqanngitsoq taakku ukiuni tulliuttuni taamatut aningaasanik inississuineq? Soorunami aalisarnermik inuussutissaqartuarallartilluta upalungaarsimaajuaannartariaqarpugut. Ukiumi uani aningaasanut missingersuutini akuersaarnitsinni taakkua 23 millionit amigartoorutaasut matussutissaqartinneqarput raajani akileraarutip imaluunniit raajani aalisarluarnerminngaanniit isertunik. Kisianni imaanngilaq ukiut tulliini taamatulli aamma annertutigisumik aningaasartuuteqarnissatsinnut taama upalungaarsimatiginissartinneq qulakkeerinnissinnaanngittuaannartugut aalisarnerup patajaatsumik ilaatigut saarulliit eqqarsaatigalugit upalungaarsimajuaannartariaqarpugut aningaasarsiornikkut. Soorunami taamaattuaannarnavianngilaq, kisianni massakkumut taakku akuersissutigisagut isumannaapput aap, kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu saarulliit tammakaqqanerini pingaartumik ukiuni ukunani marlunni kingullerni upalungaarsimanissamut pisussaaffeqarpugut qinikkatut. Taanna eqqarsaatitsinniittuaannartussaavoq. Tassa oqarnittut soorlu raajarniarnermi isertitassat taakkua patajaatsumik inisseqqanerit pissutigalugu soorlu taamatut aningaasaqarneq pitsaasumik oqaatigineqarsinnaasoq, kisianni soorunami ukiumi taakkua aamma pisassarineqartut tamakkerneqarnersut imaluunniit raajaqassusia qanoq innersoq. Tamakku nikeriataarsinnaasarmat isumaqarpisi tamakkununnga aamma tassami sillimalluartusi soorlu isertitassat annikinnerussagaluarpata? Kommuniinnarmiunngitsoq aammali Inatsisartoqarnikkut aaqqissuussaassuseq taanna aalisarnermut tunngasortaa suleqatigiiffigilluinnaqqinnaartariaqarparput. Raajartassiissutit tamakkiisoq pisarineqartannginnerini aamma uagut aalisartuutigut nunap qanittuani taakku aalisartut eqqarsaatigalugit suli immaqa annertunerusinnaagaluarpoq isertitassat aaqqissuussaassuseq allaanerusumik isikkoqaraluarpat massakkut soorlu aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisup taanna tikillattaavaa piffissaq manna aamma eqqartorneqaqimmat raajartassallu qalerallillu taakku pisassiissutit tamakkerlugit sinerissap qanittuanut apuunneq ajorami aalisartunut neriuppunga taanna iluatsissinnaappat suli Qeqqata Kommunianut annertunerusumik aningaasarsiornikkut iluaqutaajumaartut toq tamatta isumaqataaffigisinnaasarput. Borgmesteri, kommunip aningaasanik tigoriaannaateqartuaannarnissaa aamma taanna qulakkeerniartarassiuk uani takuneqarsinnaasoq soorlu uku tigoriaannaatigineqartussat ukiuni tulliuttuni annikilliallattartussaasut imaluunniit taamaannerpoq. Aap, tassa sanaartornermut aningaasaliissutigisagut taakkua tamakkerlugit atorneqaraluarpata kommunitta karsia soorunami malunnartorujussuarmik apparussuartussaavoq kisianni sanaartugassanut aningaasaliissutigereerikkagut amerlasoorparujussuit aallartinneqarnikuunnginneri imaluunniit naammassinnikuunnginneri pissutaallutik kommuni karsia aningaasanik imaqarluartorujussuuvoq. Assersuutigiinnarlugu siorna 129 millioninik, imaluunniit ukioq mannamut 129 millioninik sanaartornermut immikkoortitsivugut kisianni ukiup siuliani atunngitsuukkagut 134 millionit ukioq mannamut nuunnikuuvugut, tassa 134 millionit taakku tamakkerlugit atorsimagaluarutsigit taakkua karsimiittuutigisimaнаvianngikkaluarpagut. Tassa naatsumik oqaatigalugu siorna atunngitsuukkagut ukioq mannamullu aningaasaliissutigut eqqarsaatigalugit 280 millioningajalluinnaqqissaaq sanaartugassanut aningaasaliissutiginikuuvugut, naatsorsuutigivarput aamma aappaagu taamatut amerlatigisunik sanaartugassanut immikkoortitaqassasugut pissutigalugu ukioq mannamut aningaasaliissutigut 270 millionit missaanninngaanniit aamma 50 millionit missaannaani taamaallaat atornikuugatsigit. Taamaattumik aappaagumut aningaasat nuutassagut aamma amerlasoorujussuussapput. Atunngitsuugisarneq siusinnerusukkut Sisimiut TV-ani aamma paasisassarsiorfigalutit eqqartornikuugat taamanikkullu tassa sulissutiginiagassassi ilagigaat oqaatiginikuugat taakkua pinngitsoornagit atortariaqartut atorfissaminnut inissinneqareertarmata. Tamatuma kingorna qanoq iliuuseqarpisi qulakkeerniarlugu ilumut atorneqassanersut? Tassa ilaatigut apeqqutaanerpaasarami aamma illoqarfimmi sanaartorneq qanoq annertutiginersoq. Aningaasaliissutigisagut qanorluunniit atorusutsigaluarutsigit naammattunik sanasussaqanngikkutta ajoraluartumik tamaasa atorsinnaanngilagut. Assersuutigiinnarlugu aamma oqaatigisinnaavara aqqusinermut aningaasaliissutiginikuusaraluagut imaluunniit aningaasanik immikkoortereernikuusagut tassa ATV-nut taavalu Kangerlussuarminngaanniit Aasivissuarnut katillugit 50 millionit sinneqalaartut. Taakkua aamma atorsinnaasimanngilagut suli aallartissinnaannginnera pissutigalugu. Tassa aqqusineq aallartikkusuttorujussuugaluarparput kisianni tassa naalakkersuisoqarfimminngaanniit avatangiisinut pinngortitamullu sunniutigisinnaasaannik akuerineqarnissarput utaqqiinnarparput. Neriukkaluaratta aasaq manna aallartissinnaassalluta. Taava tassunga apeqqutigisanut tunngatillugu kommunalbestyrelsimi aamma aalajangerpugut siusinnerusukkut kommunalbestyrelsiusimasut aalajangersimasaa taamaallaat kommunitsinni adressillit siunnersortit soorlu arkitektit, ingeniørillu suliffeqarfiit taamaallaat taakkuninnga atuisinnaanermik aalajangersimaneq atorunnaarsiparput, taamaasiornitsigut neriulluta unammilleqatigiinneq anginerusoq atuutilissasoq taavalu aamma suliassaatigut sukkanerusumik aallartittalissasut. Kisianni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aningaasarsiornikkut ingerlalluarneq eqqarsaatigalugu maannakkut oqaatigissallugu siusippallaarpoq qanoq annertutigisumik iluaqutaassanersoq kommunitta avataaniittut siunnersuisartut tassami neqerooqataasinnaalernerat. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanoq isumaqarpisi Juliane, taakku aningaasat qulakkeerlugit atorfissaminnut atortassappata sanaartornermullu iluaqutaallutik? Sutigut pitsanngorsaasariaqarpa kommuni pinngitsoornissaq taakku atussappata? Malioqareerneratut akuerseqataaffigivarput aamma kommunalbestyrelsi tamarmik akuersissutigivaa avataaninngaanniit sanaartortussaninut sanaartorsinnaasunut neqerooruteqarsinnaalissasugut. Neriulluta sanaartukkat amerlanerusut Qeqqata Kommuniani takusalerumaarigut. Inuit oqaluttuarmata Qeqqata Kommuniani susoqanngitsorujussuusoq naak susoqarnissamut aningaasaateqaraluarluta sulisussaaleqineq patsaalluni. Taakkua uninngasutut ittarmata. Taamaammat susoqannginnerani oqartoqarsinnaannginnami sulisussaqartitsinnginneq aallaaviulluni. Taamaammat naatsorsuutigaarput siunissami susoqarnerunissaa sanaartukkat eqqarsaatigalugit avataaninngaanniit, illoqarfitta avataaninngaanniit, Qeqqata Kommuniata avataaninngaanniit, sanaartornissamut neqerooruteqartut taakkua ilannguttalerpata. Taamaalilluni aningaasat annertunerusut nunatta iluani taakkua kaaviiaartussat nunatta iluaniiginnassammata. Kisiannili sanaartornerit annertunerusut pilissammata naatsorsuutigaarput tassuuna iluaquserneqarumaartugut. Kisianni aamma assigiinngitsunut sanaartugassanut kommunalbestyrelse aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititalia borgmesterput pisinnaatittarparput isumaqatigiinniarnissanut assigiinngitsunut paasititsiniaasassasoq, naalakkersuisoqarfimmut, pingaartumik naalakkersuisoqarfimmuunerusoq. Taavalu aamma Kangerlussuup ataannarnissaa eqqartorneqartillugu pisussaaffilertarparput, soorlu timmisartuussileqatigiinnut atuerusuttunut ujaaseqqullugit, pisortagut peqatigalugit. Taakkua ingerlattarpaat pisussaaffilerneqartaramik tassa suliassat ataavartut ingerlanissaat eqqarsaatigalugit sulivugut, tassa taannali amigaataaginnarpoq, sulisussaqartitsinikkut amikkittoortaratta inunnik pisinnaasunik. Taanna innuttaasut oqartarnerat illoqarfimmi susoqanngippallaartoq soorlu sanaartornerluni eqqarsaatigalugu imaluunniit aamma ilaatigut tusartaratsigit soorlu sanaartornermi suliaqartut assigiinngiartuusinnaapput sanasut, ruujorilerisut, qalipaasut assigisaallu. Illit kommunalpolitikeritut qanoq isumaqarpit? Ilumut susoqanngippallaarpa imaluunniit oqarnittut naak susoqaraluarpoq? Tassa sanaartornerit ingerlapput, kisiannili uku taakkua sulisinnaasut ila angummanni ajuliinnaavittut pisassanut assigiinngitsunut, taanna isumaqatigiissutaanikuusoq kommunalbestyrelsip siulitta aalajangernikuusaat, adressillit Qeqqata Kommunianut taamaallaat atorneqartassasoq. Taassuma naallertooqqagamitigut taamaammat taanna allanngorniarlugu aalajangerpugut avataaniittunut aamma neqeroortalissalluta. Borgmesteri Aatsaannguaq Nagpaaviup Julianep oqaatigisaanut tunngavigaluarpoq. Aap, tassa immaqa Nuummut sanilliullugu uparuarneqartarpugut, susoqanngippallaartoq. Kisianni tassa pissutsit piviusut eqqarsaatigissagaanni Kommuneqarfik Sermersuup ukioq mannamut sanaartornermut aningaasaliissutaaninngaanniit agguaqatigiissillugu procenti uagut sanaartornermut immikkoortitarput annertunerulaarpoq. Taamaattumik susoqanngivinneranik oqartarneq taanna erpoqqissaartuunngilaq. Aamma aningaasaatigut tamaviisa sanaartornermut atorsinnaasagut tassa inatsisit malillugit pisussaaffigut meeqqeriviit utoqqaat angerlarsimaffiit allallu akilereeraangatsigit aningaasat atorsinnaasagut tamaviisa sanaartugassanut immikkoortittarpagut, allaat 2020-mut isertitassatsinninngaanniit annertunerusumik sanaartornermut immikkoortitsivugut. Tassa taamaallaat ajornartorsiutaavoq assaat sulisinnaasut amigaatigineqarmata. Tassa ila misissuisoqarnerani takutinneqarpoq nunatsinni suliffeqarfiit apersorneqarnerani sulisinnaasut tuusintingajalluinnaqqissaat amigaatigineqartut aamma tamanna Qeqqata Kommuniani soorunami malugisimavarput. Kisianni aamma sanaartugassat annertutinniaannarlugit annertutinneqarnissaannik oqalunnissarput mianersuutissavarput, tassami taamaasiussagutta akit qaffakkiartorsinnaanerat aamma taanna mianersuuttariaqaratsigu, assersuutigiinnarlugu Maniitsumi ilaqutariinnut kiffartuussivissaq aningaasalerigaluarpoq aamma suliarimanittussarsiuunera unitsiinnarallarparput kvadratmeterimut 40.000 angummagit. Soorunami akit taama qaffasitsigisut, taama qaffasitsigilissappata aningaasaqarnitsinnut ulorianartorsiortitsisussaammat taanna pinaveersaartittorujussuuvarput. Taakkua suliaqarsinnaasut eqqartortillugit ukiarmi septembarip aallartilaartoq kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani saqqummiisipparsi Arctic Circle Business aaqqissugaanik, Nuuk City Developmentimeersoq imaluunniit aamma siorarsiorfimmik taaneqartartumeersoq, Jens B. Frederiksen tassani pisortaavoq. Taassuma saqqummiiffigivaasi, qanoq NCD-mik taaneqartartoq taanna ila pilersinneqarmat qanoq Sermersuup Kommuniani iluaqutaatigisimasoq, soorlu taamatut sanaartugassat suliassallu pinngitsooratik aallartinniartarnissaanut. allaat oqarluni ila ukiunut 15-inut siumut isigisumik takusinnaalereerneritsik suut suliassaanersut. Taanna saqqummiivigineqarnersi tassami isumassarsiorfittut oqaatigineqarsinnaavoq ila kisianni tamatuma kingorna illit borgmesteritut qanoq soqutiginartigiva taamatut Sermersuup Kommuniata aallartitsisimanera? Aap, tusaannarlugu soqutiginarpasittorujussuuvoq, imaannertutigisuni sanaartugassanik milliardilikkaanik akeqartunik pilersaarutimini saqqummiinera. Kisianni aamma piviusorsiussagutta, kommunalbestyrelsimi aamma isumaqatigiippugut taamatut pilersitinissarput pilersaarutigissanngikkipput. Aamma naluarput Kommuneqarfik Sermersuup taamatut pilersitsisimanera ilumut torrallaanerunersoq, tassami sanaartorluni aallartitaani suli takussutissaqalinngilagut aamma atuarfissuassatut taanna neqeroor suliarimannittussarsiusseqqammerpoq qanittumi, suli paasinngilarput qanoq akeqassanersoq, taavalu aamma siorarsiorfimmut taanna appakaassinnaanissaminut marlunnik neqeroortitsisimapput aqqusineq sinerlugu, qulaaninngaanniit ujaqqat nakkaasinnaanut illersuuserlugu imaluunniit putorsualiorluni. Taakkua aamma qanoq akeqassanersut suliluunniit nalullutigit ilumut torrallaasutut oqaatigineqarsinnaanersoq, isumaqarpunga siusippallaartoq. Aamma Danmarkimi taamatut misilittakkat ilaatigut kommunip aningaasaqarneranut allaat sequmiisartut takutinneqareermata. Massakkut imatut takorluunngilarsi ilumut Qeqqata Kommuniani taamatut pilersaaruteqassanersoq imaluunniit pilersitsiumaarnersoq siunissami, kisianni immaqa takoqqaarusupparsi ilumut iluaqutaanersoq soorlu Sermersuup Kommuniani taamatut pilersitsisimaneq. Aap, tassa pilersaaruteqanngilagut taamatut pilersitsinissamut, aamma aningaaseriviimminngaanniit erseqqissumik oqaatigineqarami kommuni nammineerluni aningaasanik attartorsaguni akikinnerusoq taamatut selskabip attartornissaaninngaanniit. Juliane Enoksen, taanna saqqummiunneqarmat imaluunniit saqqummiivigineqarmata tassani najuukkunanngikkaluarputit, tassa ulloq taanna immiussiviginikuugatsigu. Kisianni qanoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarfigivisiuk soorlu taamatut, tassami qanoq ingerlasoqarnersoq soorlu siorarsiorfik eqqarsaatigalugu soqutiginaateqartippisiuk taanna? Piffiit kingulliit taakkua Inuit Ataqatigiinninngaanniit ersarissumik oqartuaannarpugut, aamma kommunalbestyrelsip tamarmiusoq oqartuaannarpugut. Kangerlussuarmi taanna pilersaaruteqarfigisarput, taassuma piviusunngornissaa Qeqqata Kommuniata pisariaqartippaa. Tassa aqqusineqarnissaq, mittarfeqarfissuaq ataannarnissaa, umiarsualiveqarnissarlu. Aalisarnerinnakkut inuussutissarsiuteqarnitta aningaasarsiornerput aalisarneq allannguallappat malugisussarujussuugamiuk, taamaammat periarfissarujussuaq taanna takornariaqarnikkut isaatitsiviusinnaasoq. Taassuma piviusunngoqqaarnissaa siulliusariaqarpoq, allanik qivialertinnata aningaasarsiornerput patajaatsoq suli patajaannerulertinniarlugu. Tassa taanna utaqqisarput Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit avatangiisinut ajoqutaanngitsumik, avatangiisinut ajoqutaanngitsumik sunniisoqannginnissaa, tassa taanna kisimi utaqqisaavoq, aningaasat piareeqqagaluarput aallartittoqarnissaanut aqqusineq eqqarsaatigalugu. Taanna takornariaqarnikkut aningaasarsiornermi isaatitsissutissaq ersittut annertuut ilagimmassuk, pingaartumik Aasivissuit taavalu UNESCO-qarfimmut akuerisaanikuunerput taakkua aningaasarsiorfissatsialarujussuummata. Akunniliullugu oqaatigilaassavara Nuuk City Developmentip pisortaata Jens P. Frederiksenip saqqummiinera paasisaqarfigerusukkukku imaluunniit lokalimi aallakaatinneqarmat takusimanngikkukku YouTubemi aamma takuneqarsinnaammat Sisimiut TV Lokal ujarliutaatigut allariarlugu tassani takuneqarsinnaavoq. Tassa Sisimiut TV-ata aallakaatittagai lokalimi YouTubemut ilineqartalernikuupput. Borgmesteri Malik Berthelsen, Kangerlussuaq eqqaatsiareerpat ATV-nut aqqutissamut tunngatillugu taanna sananissaq tassa kinguartittariaqartoq. Kangerlussuaq eqqartugaajuartoq taanna nipangiukkunnanngikkallagassaqarpoq, immaqa eqqaaqqilaarutsigu soorluuna suli erseqqivissumik qanoq paasinarsinngitsoq ilumut qanoq atorneqassanersoq, mittarfiuinnassanersoq, danskit illersornissaqarfiat naak atussagaa isumaqatigiittoqareeraluartoq. Sumut killippugut Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu? Tassa atorfilittagut sapaatip akunnera kingulleq Kangerlussuarmiipput Danmarkimi illersornissaqarfimmi atorfinittanut saqqummiiartorlutik. Tassani kommuniminngaanniit saqqummiunneqarput Kangerlussuarmut takorluukkagut qanoq ittuunersut mittarfissuarmik attassiinnarusunnerput taavalu taassuma saniatigut Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniorniarnerput. Taava tassani saqqummiinermi aamma oqaluttuarineqarput akisussaaffiit erseqqissarneqarlutik kiap suut akisussaaffigineraat soorlu kommuniminngaanniit uagut akisussaaffigut meeqqat atuarfiit bussit, allallu kloakkinut tunngasut kommuni inissiaatai taavalu Namminersorlutik Oqartussat suut akisussaaffigivaat. Tassa tamatuma kingorna erseqqinnerulerpasippoq, kiap suut akisussaaffigisineraat. Kisianni tassa ilumoorpoq, Qeqqata Kommunianinngaanniit maqaasiuaannarsimavarput Namminersorlutik Oqartussat Kangerlussuarmut tunngatillugu qanoq isummerniarnerat suleqatigiissita pilersissimasatta naammassinissaa utaqqinngikkaluarlugu nammineq qanoq isummersorsinnaanerput ingammik Naalakkersuisut tungaaninngaanniit taanna assorujussuaq maqaasisarparput. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma taanna ilissi maqaasivisiuk erseqqinnerusumik Naalakkersuisut tungaaninngaanniit Kangerlussuaq pillugu tassami oqaatigisaqarnissaat? Borgmestererput kaammattortuartarparput uangaannaanngitsoq aamma kisianni ilaasortat sinnerisa avammut tusagassiuutimik aqqutigalugu nalunaaruteqartaqqullugit ajunngilaq sakkortunerulaartaraluarunilluunniit oqariartuutit. Ilaatigut taama nipilimmik oqarfigisarparput kisianni suleqatigiinnissaq eqqarsaatigalugu, torersumik suleqatigiinnissaq eqqarsaatigalugu torersumik avammut allagaqartarput. Suleqatigiinnissaq qanilaarnerusoq pinissaa erinigigaluarlutigu taanna suleqatigiissitatut taajugaq Naalakkersuisoqarfimmi ingerlaneraarneqartartoq timitaqannginnami taamaammat una borgmesteri pisinnaatittaripput. Taassuma suliap ingerlaqqittuarnissaa qulakkeertassagaa, tinnersaanerit allallu pinissaa qulakkeerinneqataaffigisarparput. Kisianni suleqatigiittoqarnerusinnaavoq aqqusinissaq eqqarsaatigalugu. Malik Berthelsen, qallunaat illersornissaqarfiit taava qanoq neriuuteqarfigivisiuk taakkua atorfilittassi tassami naapeqatigiissutigiartarneri, tassami kingunissai? Tassa illersornissaqarfiup Kangerlussuup qanoq pingaaruteqartigineranik oqariartornerat aamma 2023 kingornaluunniit atuinnarusunnerat uagutsinnut annertoorujussuarmik nuannaarutaallunilu oqiliallaataavoq. Tassami illersornissaqarfiup uppernarsarpaa Kangerlussuup nunatsinnut qanoq pingaaruteqartiginera aamma ingammik nuannequtigivaa aap illersornissaqarfiup saniatigut inuinnarnik takornarisanillu atorneqarsinnaanissaa aamma naqissuserneqarmat. Neriussimagaluarpunga Kangerlussuup siunissaata ataannarnissaa nunatta politikeriinik qulakkeerlugu aalajangerneqassasoq imaanngitsoq Danmarkiminngaanniit. Tassami mittarfissualiorniarneq oqaluuserineqalermalli kommuniminngaanniit uagut neqeroorfiginikuugaluarpugut Naalakkersuisut Kangerlussuaq atorfissaqartiginnikkussiuk uagut tigorusupparput. Kisianni taanna erseqqissumik ullumimut tikillugu isummerfigineqarnikuunngilaq. Kisianni illersornissaqarfik Kangerlussuarmi atuinnarusulluni neqeroormat ingerlaannaq qujarunneqarpoq uagullu neqeroorutigisimasaraluarput taamatut misigisimanikuunngilagut qujarunneqarneranik. Kisianni siunissarput Kangerlussuarmut tunngatillugu qaamanerulerpoq, illersornissaqarfiup Kangerlussuarmiiginnarnissaminik ilaatigullu aamma aserfallatsaaliinissamut akileeqataanissaminik neriorsuuteqarnerata kingorna. Sunaana pissutaasoq soorlu Naalakkersuisut taamatut Qeqqata Kommuniata saaffiginnissutaanut assigisaanullu ila qaterpunga. Suliaqarniarnerani taama qisuariartarnerat arriitsigisarpat imaluunniit akissutissat ujartornerisa tassami akissutissartaa taama pissarsiariuminaatsigippata? Tassa immaqa tulluarnerussaaq taanna apeqqut Naalakkersuisunut apeqqutigigukku. Tassa maluginiartarparput Inatsisartut tusagassiortullu Kangerlussuaq pillugu aperineqaraangamik suleqatigiissitut taanna utaqqineqartuaannarpaat. Tassa taamaammat oqarpunga Naalakkersuisut Kangerlussuarmut tunngatillugu qanoq isumaqarnerat assut maqaasisarlugu. Suleqatigiissut taanna Qeqqata Kommuniata peqataaffigigaluara eqqaamaniarpara. Qanoq sunniuteqarniarnersoq qanoq ikkami tassani sunniuteqarnerusinnaannginnassi? Tassa pisinnaasarput tamaat malillugu ilungersorpugut kisianni erseqqissaatigissavara, tassa aasaq manna naammassereersimasussaagaluarpoq kisianni illersornissaqarfiup Kangerlussuarmik soqutiginninnera Rata kingorna allatut ajornartumik taanna kingualaarnikuuvoq, taamaammat neriuppugut tassa 2020 ingerlavallaannginnerani taanna suleqatigiissitaq naammassissasoq politikerinullu innersuussuteqarluni. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani soorunami aamma allanik eqqartuivusi, soorlu ikuallaavimmik pilersitsinissamut tunngasoq, taavalu aamma ilinniartitaanermut tunngatillugu piginnaasatigut pilersaarusiorneq imaluunniit qanoq kalaallisut taaneqarsimanerpoq, kisianni kompetenceplanimi qallunaatut taaneqartoq. Ilai qaangilaarpakka, kisianni aamma soorlu kommunip imaluunniit illuutaasa attorneqartarnerani soorlu akitsuinissat imaat. Taakkua ilaatigut taalaarpakka, allanik soorunami ilaqaraluarput. Kisianni ilinniartitaanermut tunngatillugu qanoruna pilersaaruteqartusi? Taanna suleriaatsimi naleqqussaanerinnaavoq, tassa ataatsimiititaliat arfinilinninngaanniit sisamanut ikilisinnerisigut, ataatsimiititaliap allap peertup akisussaaffigisimasaralugu atuartitaanermut ataatsimiititaliap akisussaaffigilernerisa kingunerisaanik taanna pisinnaatitsissumik allanngortitsinerinnaavoq. Kisianni kommunitsinnut pingaarutilerujussuaq tassa taanna ikuallaavissuassaq nunatsinni marluk sananiarneqartut, Nuummi Sisimiunilu taavalu uuliakuni ikuallaavissat Aasianni Qaqortumi Maniitsumilu aamma sananiarneqarput. Taanna ikuallaavissuassaq tassa pinngitsoorani pilersinneqassaaq tamaani, inissiivissatut piukkutarput innuttaasunut tusarniutiginikuuarput sapaatip akunnerini arfineq-pingasuni. Taannalu eqqaavissuaq massakkut akissaajaatigivarput, tassa imatut paagallugu isertittakkagut aningaasartuutitsinninngaanniit appasinnerugaluartut siunissami ikuallaavissuaq taanna atulerneratigut sinerissaminngaanniit eqqagassat tamaanga assartorneqartalissapput, taamaalluni siunissami eqqagassaatigut akissaajaataajunnaarlutik aningaasarsiorfinngussapput, minnerunngitsumillu aamma tukak annertooq taanna takussunartoq, Kalaallit Nunaanni tamarmi taanna annikillisarneqassaaq. Taanna pilersaarut qaqugu piviusunngortussatut takorluugaasoq, tassami taakkua saqqummiunneqarnikuupput, ila eqqaavissuaqarnikkut nunatsinni aamma ineriartoqqittoqartussaammat. Tassa pilersaarutit malillugit ingerlalluassappata neriuppugut aappaagu sanaartorlugu aallartinneqassasoq. Taava siulliullugu sanallugu aallartitassaa tassaavoq Nuummi eqqagassanut katersuivik, tassa Haalersuaq, kikusinerusukkut aamma tamaani sanasoqassaaq, kisianni tassa neriuppugut tassa 2020 ingerlanerani ikuallaavissuassaq sanallugu aallartinneqassasoq. Massakkut ikuallaaviusup inissisimavianissava? Naa, kuisinnerulaassaaq asfaltiliorfiup taavalu ujaqqeriviup inissisimaffigisaata eqqaaniissaaq. Taava taassuma saniatigut aamma qalorsuarnik atorunnaarnikunik aatsitsiviliortoqarnissami soqutiginnittoqarami Sisimiuni. Taava tamatuma nalaani aamma taassuma sanaartorneqarnissaanik nunaminertarami tassa tusarniutiginikuuarput. Taanna aamma pissanganartorujussuuvoq aamma suliffippaalunnik illoqarfitsinni imaluunniit kommunitsinni pilersitseqataassaaq piviusunngussaguni. Juliane Enoksen, taamatut eqqaavissuaqarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq, tassami eqqaatsiarigaat imaliup soorlu tukak allallu aningaasartuutit eqqarsaatigalugit iluanaarutaanngitsoq, tassa kommunalbestyrelsip tamarmiusut tapersersuara immaqa taanna aamma tusaaneqarsinnaavoq eqqartorassiuk, taamaappoq. Suu, taanna suliaq qangali aallartippoq. Pilersaarusiorneqarnera tassami siusinnerusorujussuakkullu pivoq. Sineriak tamakkerlugu pilersaarutaagami taavalu siorna ataatsimiikkatta ukioq ataaseq qaangiutereerikatappoq. Immaqaluunniit ataaseq affarlu. Kalerrinneqaratta Qeqqata Kommunianiissasut ikuallaaviup aappaa, tassa nuannaarutigisorujussuarput aningaasarsiornikkut isaatitsiviusussanngussagatta eqqaaveqarneq eqqarsaatigalugu sineriak tamaat atorneqalerutta. Uanilu ataatsimiinnermi aningaasaliivugut piffissaq qanittoq kommunit tamarmik pisussaaffiat aamma uagut aningaasalerparput taanna eqqaavissuassaqarfimmut aallartitsinnissamut aningaasaliissutit siulliit taakku atoreerpagut. Malik Berthelsen, tassa uani eqqartorpagut kommunalbestyrelsimi oqaluuserisasi. Ukiumut tulliuttumut aggersunullumi eqqarsaatigalugu kommunitsinni ingerlalluarnerussagutta Sutigut kommunalbestyrelsimi isummersorpisi, suunukua innuttaasutut eqqumaffiginiartariaqarigut? Soorlu assersuuteqalaassaguma ila innuttaasut ilarpassui Nuummut nooqqapput. Taakkua oqallisigineqalaartuartarput. Unammilligassaqannguatsiaqaagut tamakku pinngitsoortissagutsigit ila. Suut eqqumaffigaasigut aamma kommunalbestyrelsimi? Sulisut ilaatigut tassami tamatsinnut pingaarutilerujussuuvoq pitsaasumik najugaqarnissarput. Taavalu unammillernartorivarput ingammik aamma Maniitsumiuunerusoq, soorunami aamma tamaani ajornartorsiutigivarput init pitsaavallaanngitsunik sulisutsinnut atugassaqartitsinerput. Ilaatigut taanna peqqutaalluni sulisugut annaasarpagut tamaanngaanniillu aallarlutik aamma Maniitsuminngaanniit. Taanna pitsanngorsaaffiginiarlugu tassa Maniitsumi Sisimiunilu sulisunut inissialiornissarput taanna aalajangiupparput, tassa naatsorsuutigilluinnarparput aappaagu taakkua aallartinneqarnissaat. Juliane Enoksen, taanna aaqqiinissaq aqqutissaasoraasiuk sulisunut aammalu Sisimiuniiginnarnissaanut imaluunniit Maniitsumiiginnarnissaanut soorlu qulakkeerinnissinnaasoq, taamatut atugassaqartitaanikkut pitsanngorsaasoqarpat aatsaannguneqarsinnaasoq? Uani ataatsimiinnermi aamma saqqummiussat ilagivaat sulisunut ilorrisimaarnermi misissuineq aningaasaliiffigereernikuusarput. Taassuma misissukkat takutippaa sulisugut ilorrisimaartorujussuusut. Kisianni tassuuna unammilligassaqarpugut inissaqartitsinikkut, sullitta akornanni inissisimaneq aamma imaannaanngittarami inissaqartitsineq eqqarsaatigalugu. Taamaammat sulisunut Maniitsumi maanilu inissialiortitsinissatsinnut aningaasaliivugut. Kisianni sulisoqarnikkut kikkulluunniit pisinnaatitaaffik taanna pisinnaatitaaffia sumulluunniit nuussinnaaneq aamma maani Qeqqata Kommuniani takussaavoq. Sulisut allat aamma maanga tikittarput. Aamma maanngaanniit nunaqartuutigut arlaannut nikittarput. Sulisoqarnikkut pisinnaanngorsaanissamik eqqartuinitsinni inatsisiniikkami aamma sulisinnaanngorsaaneq meeqqat meeraaneraninngaanniit inuusuttuunermi ikaarsaarnermi inatsisit malitassat ilaatigut aporfiliisoortaramik uagut meeraanikuunitsinnut sanilliullugu. Allaanerussutaa taassuma iluaqutissartaa isigeqqittariaqalerpasipparput inatsisitigut aaqqitassaq, inuusuttut sulisinnaanngorsarnissaannut aporfiujunnaartitsisariaqarpasippugut sulisinnaanngorsaaneq eqqarsaatigalugu. Kisitta ajornartorsiuteerpasinngilarput. Taamaammat sineriak tamakkerlugu aaqqitassaarpasipput taanna sulisinnaanngorsaanissaa. Apeqqummut tamatumunnga atatillugu Malik nappaariaravit. Aap, tassa nalunaqanngitsutut, sineriak tamaat eqqarsaatigalugu Nuuk noqitsisorujorujussuuvoq, taamaattumik takusinnaavarput ukiuni kingullerni Nuuk annertoorujussuarmik inuttusiartortoq. Ilaatigut aamma Nuuk inuttusiartorujussuarneranut pissutaavoq taqqavani sanaartornerujussuup annertuup kingunerisaanik assassornermik suliallit akissarsiat taqqavani annertunerujussuarmik maanilu unammilleruminaatsinneqarlutik. Taanna ilaatigut pissutaaqataavoq. Taavalu aamma pissutaaqataasut ilagivaat qaffasissumik ilinniarsimasortatta atorfigisinnaasaat amerlanerpaartaat Nuummi inissisimammata. Ilaatigut immaqa ilinniarluarsimasut, soorlu aggerfimminninngaanniit suliffissaqaraluarunik qularutiginngilarput aamma sumiiffimminni najugaqarusussagaluartut, kisianni tassa ullumikkut pissutsit nunarsuarmi sumi tamaani taamaakkunarput illoqarfiit nunarsuarmi pingaarnertut inissisimasut inuttusiartuinnavippasipput ilaatigut sunngiffimmi periarfissat amerlanerujussuuneri illoqarfinnut allanut sanilliullugit eqqarsaatigalugit. Naggataata tungaatigut Malik Berthelsen, ukiut qaninnerit aggersullu qiviarutsigit, siunissarput kommunitsinni qanoq isseriviuk? Tassa qujanartumik Qeqqata Kommuniani innuttaasut amerlassusaat ukiuni kingullerni aallaakkaasorujussuupput ikiliartoraatalu kisiannilu arriitsuararsuarmi immaqa amerliartulaarluta aamma naatsorsuutigaarput taamaakkallalaassasugut, kisianni savimilerinermik ilinniarfiup Nuumminngaanniit Sisimiunut nuunneqarnissaa massakkut pilersaarusiorneqarpoq, taavalu massakkut KTI alliartuinnaavippoq. Taassuma nuunnerata kingunerisaanik isumaqarpunga isumalluarnissatsinnik pissutissaqartugut nuunneqassappat, tassami qularnanngilaq suliffik paalorujorujussuarnik ilinniartunillu nuuffigineqarutta malunnartumik innuttaasut amerlerialaartorujussuusussaavugut taavalu taassuma saniatigut KTI ukiuni kingullerni annertusiartuinnavippoq soorlu fiskeriteknologinngorniartarneq ukiarmi aallartippoq aamma maskinmesterinngorniartarneq pilersaarutigineqarpoq tamaani aallartissasoq. Taavalu aamma ingeniørinngorniartartut taakku internationalimi holdi ingerlasoq semesteri ataaseq aamma Sisimiuni ingerlanneqartalernikuuvoq. Taamaattumik taakkua tamarmik piviusunngorsinnaappata aammalu taanna nunani avannarlerni ilinniarnertuunngorniartarfiup nunatsinniittarnissaa Sisimiuniittartussaavoq taamaattumik. Isumaqarpunga taakku eqqarsaatigalugit isumalluarnissatsinnut pissutissaqartugut aamma qularnanngilaq Sisimiut suli nunarsuarmioqataarpaluleraluttuinnartussaasoq inuusuttut taakkua tamaanga tikeralerpata. Juliane Enoksen, inuusuttut amerliartuinnartut illoqarfitsinni soorlu ilinniartunngortartut taamatut amerliartorusaartillugit soorlu sammisassaqartitsinermut allatigullu periarfissatigut inerisaanissamut aamma eqqumaniarnerusariaqassaagut. Tassa periarfissarpassuaqarpugut maani Sisimiuni, manna Sisimiut eqqarsaatigalugu, apeqqutaaginnarunarpugut nammineq qanoq periarfissarpassuarnik taakkuninnga atuerusunnerluta. Ukioq naallugu periarfissanik ulikkaarpugut. Timaatuersuarput atorluarneqarsinnaavoq inuusuttunik aamma majuartaateqarfeqarpugut ukiukkut atorluarneqartartut aasakkut timersortarfeqarpugut atorneqarluarsinnaasunik aamma illoqarfitta iluaniipput timigissarfiit arlallit atorluarneqarsinnaasut inuusuttunik, kajungeqatigiilluni timersortoqarsinnaavoq akeqanngitsumik silami nammineq silaannarissaatigaluni. Taamaammat taakkununnga tulluarsarneq aallartereernikuuvoq aamma. Borgmester Malik Berthelsen, aamma illit taama isumaqarpit periarfissat naammattorsuit pigereerigut imaluunniit suli inerisaaquttariaqartugut? Soorunami suli amigaateqalaarpugut, assersuutigiinnarlugu, immaqa timigissartarfik anginerusoq atorfissaqartipparput, taava silami pinnguartarfinnut tassami sammisassanut aningaasaliissutigut marloriaatinngortinnikuuvugut, taassuma kingunerisaanik forhindringsbane pilersipparput, beachvolleybane pilersipparput, meeqqanut cykelertarfii pilersippagut. Taava tassa sammisassanik silami ulikkaaraluarpugut, kisianni soorunami illup iluani immaqa pissanganarnerusinnaasunik immaqa amerlanerulaanik peqarsinnaavugut, illoqarfissuarmut unammillersinnaassagutta, kisianni taamatut angitigisumik soorunami peqalersinnaanngitsugut nassuerutigisariaqarparput inuttussuserput eqqarsaatigalugu, kisianni pisiniarfippassualimmi inuunngikkaluarluta periarfissagissaartumik pinngortitamut najugaqaratta isumaqarpunga pilluarluta inuusugut tamaani. Borgmester Malik Berthelsen kingulliulluni taama oqarpoq. Qujanaq pulaalaarsinnaagassi, tassa Malik Berthelsen aamma Juliane Enoksen. Taamaalillutalu aallakaatitsineq naanialissavarput, oqaatigeqqilaaginnassavara Atassuminngaanniit aamma ilaasoqartussaagaluarami taannali periarfissaqannginneq pissutigalugu takkussinnaasimanngilaq. Lokalimik aallakaatitsisarnerput sisamanngornikkut nalunaaqutaq sisamaninngaanniit aallartittarpoq. Aallakaatitat taakku ingerlanneqaraangamik naagaangata infokanalimi paasissutissaatigut akunniliuteriarlutik taakku aallakaatitat aallarteqqittarput, tassa sisamanngornermi sisamaninngaanniit tallimanngornermi qulingiluat tungaanut uteqattaarusaartarlutik, tassa takuneqaqattaarsinnaallutik. Kingornatigullu aamma YouTubemut ilineqartarput. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.